Once again, it's a very good afternoon, a very good afternoon, and a warm welcome in this act of worship in the form of an evening prayer. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane, lilanga lelihle kakhulu, lilanga lokuthi umuntu athi take a stock of personal life and journey, which is the off day, and we really appreciate the love of God for this day. And sifika la khona sidimema simema nebantu baNkulunkulu etindzaweni tonke kwekuthi sihlanganyele kanye kanye sidle umbhalo ase sithandaze. Sithandaza egameni laNkulunkulu Uyise neNdvodzana naMoya Longcwele. Amen. Babe losezulwini, unguyise wendalo yonke. Konke uNkulunkulu wethu lonamandla onke lokudaliwe kukhothama kuwe phambi kwakho. Konke babe kunika wena ludvumo ngoba lokufanele. Babe wethu lolungile sibantu losente Nkosi ngamfanonye nawe wasenta ngemfundiselo wakho. Babe wethu lolungile sisondela phambi kwakho Nkosi silapha nje uNkulunkulu wethu lonamandla onke singebantu Nkosi labathi let the prophetic word of God come true through my life in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Konke lokhu uNkulunkulu lakukhulumile akungithole ngingilolindele ukuthi Nkosi mawubuya emhlabeni ungithole Nkosi ngingilofanelekile. Babe siyalwa siyamelana nawo onke amaqhinga esitha. Babe wethu lonamandla onke lakasibamba asigoqode asibeke ndzawonye. Babe wethu lonamandla onke lokunye Nkosi sicabange ukuthi siyalungisa kani sesona kakhulu kunakuqala ikakhulukati uNkulunkulu wethu lonamandla onke ngetintfo letenteka etimpilweni tetfu ngetintfo letenteka Nkosi lokuphila siyakucela uNkulunkulu wethu lonamandla onke ukuthi uqhubeke usikhanyisele buso bakho ngoba uNkulunkulu wethu lonamandla onke singakakhanyiselwa nguwe Nkosi angeke sabona singakathathwa sandla sakho Nkosi asimuva from the point lana sikhona khona kude la siyawuya khona babe sikwethembile ngoba libandla lingelakho lingumsebenzi wetandla takho babe wethu lolungile sibantu emhlabeni uNkulunkulu usidalele ukuthi sente umsebenzi wakho sixolele uNkulunkulu sisuke sabukana thina sodwa sase siqala necompetition sase siqala kusolana kubona labavilapha kona labakhuthele kodwa uNkulunkulu sibidele ukuthi sikubheke sente lokho lokufunwa nguwe babe siyathandaza Nkosi egameni likaJesu sithethelele Nkosi la seqe khona sangahambi Nkosi ngekwetimiso takho babe siyatiqelela Nkosi ngokuba usibuyise kuwe usibuthele kuwe Nkosi babe wethu lomuhle labaningi Nkosi laba kulesikhathi lesi labanye Nkosi bayatalwa labanye uNkulunkulu basetimente kugulelwa nekulahlekelwa tihlobo tabo labanye Nkosi bathola imisebenzi labanye Nkosi baluza imisebenzi kuningi lokwentekako kodwa kuko konke sithi sandla sasimakade lesinemandla siphumuleti wabo thatha ke Nkosi ludumo lwakho sisatongena Nkosi etifundweni tanamhlanje nakusihlwa ngena nathi baba wendele buhle lophansi olukhalimliswa kwelakho ligama Jesu manje naphathe amen Asitihlole sivume emaphutha ethu. Nkulunkulu Somandla, Baba wethu losezulwini, siyatithoba, siyavuma ukuthi sonile kuwe. Ulicala lethu. Sonile ngekuqabanga nangekukhuluma nangekwenda nangekungakwenti lebekufanele sikwente ngenxa yendvodzana yakho Kristu inkosi yethu siyithethelele konke lesikwencile usende sikukhonte ngekhamba lokusha kute ligama lakho lidunyiswe uNkulunkulu somandla sawukelo siselele tono tethu sigcine kulungelo lokunini nanini ngaye Jesu Kristu inkosi yethu amen Once again, we welcome you all, God's people, and it is our joy all the time to worship the Lord God Almighty with you. Amen. Ngibonile ukuthi labanye bayadalwa. Carol ngabona ukuthi uyadalwa namuhla. Siyajabula kakhulu bangcwele nalabanye kumbe lengingakababoni sithi halala halala halala. Jesu makabongwe. Amen. Emahubo lamiselwe lelanga lalamuhla ngemahubo 40 nemahubo 41. Psalms 40 and 41. Lusito lwaNkulunkulu ngalulindzela ngesineke. Wavula indlebe yakhe wakuva kunxusa kwami. Wangikhipha emgodzini wekufa. Wangikhipha elutsakeni lolubishako. Wasimisa tinyawo tami etikwelidvwala. Waqinisa kuhamba kwami. Wafaka ingoma lensha emlonyeni wami. Ingoma yekudumisa uNkulunkulu wethu. Labanyenti bayakubona bamesabe, babeke lithemba labo kuSimakadze. Ubusisiwe umuntu lobeka lithemba lakhe kuNkulunkulu, longaguqukeli kulabatigabatisako nakulabo labedukela etithixweni. Yebo Simakadze Nkulunkulu wami, timangaliso losentela tona tinyenti, tingeke tibaleke. Wasikhumbula tikhatsi letinyenti kute nome munye nje lofana nawe. Kube bengingathi landzisa tonke betingeke tibaleke tonke. Awujatshuliswa umhlatshelo nemnikelo, kodwa ujatshuliswa usebenzisa tindlebe longiphe tona. Awuzange sewusho ukuthi ufuna umhlatshelo loshiswa wonke noma umnikelo wekuhlawulela sono. Ngase ngiphendula ngithi, naku ngilapha. Emqulwini wencwadi kubhaliwe ngami, yebo Nkulunkulu wami, kujabula kwami kusekwenteni intsandvo yakho. Imiyalo yakho isenhlitweni yami. Kulunga kwakho ngakushumayela kulabanyenti. Angikatibambi tindzebe tami naloko nguwe lowatiko lokwatiko Simakadze. Kulunga kwakho angikakufihli enhlitweni yami. Ngashumayela ngekwetsembeka kwakho nangensindiso yakho. Umusa wakho neliqiniso lakho angifihlanga emkhambathini. Hawu Simakadze, ungangigodleli isawu sakho. Sengathi umsa wakho neliqiniso lakho nekwethembeka kwakho kungangigcina njalo njalo. Ngitungeletwe tinhlupheko letinyenti. Licala lekona lingigabhe kangangekuthi angisaboni nekubona. Letinhlupheko tinyenti tendlula tinwele tenhloko yami. Sengilahlekelwe litsemba. Akube kuhle kuwe Simakadze. Ase ungikhulule Simakadze. Phuthuma ungisite. Bonke bantfu labafuna kungibulala abahlazeke badliwe ngemahloni basangane. Bantu labangifisela lokubi abanqandekiswe bahlazekile, abashaywe luvalo ngenxa yelihlazo labo. Bonke labo labathi kimi, bonke labo labasho kimi bathi, yehehehe, abathokote bajabule kuwe bonke. labakufunako labatsandza insindiso yakho basho njalo njalo bathi akadunyiswe Simakadze noma ngihlupheka ngimpofu kepha inkosi iyanginakekela wena ungumsiti wami nemkhululi wami uNkulunkulu wami ungalibali ubusisiwe umuntu lonakekela lobuthakathaka simakathe uyakumsindisa ngelusuku lokuhlupheka simakadze uyakumlondvolotela impilo yakhe uyakumenta abe ngulonenhlanhla emhlabeni angeke amnikele entsandvweni yetitsa takhe simakadze uyakumqinisa nakagula amphilise nakubo bonke buthakathaka bakhe mina ke ngathi awu simakathi ngawukela ungiphilisele umphefumulo wami ngobe ngonile kuwe tizatami tikhuluma kabi ngami tithi kanti yena uyawufa nini ligama lakhe litawuphela nakukhona lotawungihlola ufike atentise angithathe emathoko kanti enhlitweni yakhe ugaya tibodi ngami uthi angesuka lapho ayifafate lonke live bonke labangidonsako bahlebelana ngami basonge lokubi kakhulu ngami bathi ubanjwe sifo lesisabekako angeke aphinde avuke ngisho nemngani wami lengangimethemba nale ngangidla esitsheni sinye naye so ngidlangele ngebunyoka nebumpulu kepha wena simakathe ngihawukele ungiphilise kute ngitiphindisele kubo ngathi kahle kamhlophe ukuthi wena uyangithanda ngobe sitha awukasivumeli ukuthi sitigabadise ngekungehlula yebo ungumsiti yebo ungisimisa ngebuqotho bami ungimise ebukhoneni bakho phakade naphakade akabongwe simakadze uNkulunkulu kaIsrayeli kusukela phakadze kuze kube phakadze amen yebo amen akuthunyiswe uyise nendvodzana namoya longcwele njengoba bekunjalo ekuqaleni kusenjalo nanyalo kuyakuba njalo kutebe nini nanini amen Sifundo sekuqala siphuma eTestamenteni Ledala sibhaliwe encwadini yemprofethi Isaiah chapter 8 we are reading from verse 16 to verse 1 of chapter 9 Isaiah the prophet chapter 8 verse 16 through chapter 9 verse 1 Bophisisisa lobufakazi uvalele umtsetfo wami emkhatsini webafundzi bami ngitawulindzela Simakadze lofihla buso bakhe kuyo indlu yakaJakobe ngiyawubeka litsemba lami kuye ngilapha mine kanye nalabo bantwana simakadze langiphe bona sitibonakaliso nemimangaliso netimangaliso tasimakadze longusomandla esiveni sema-Israyeli yena lohlala entsabeni iSiyoni Bantu batanitshela bathi yanini etangomeni nakulababhulako labo labahlebako bahinhlile bathi sive akukafaneli yini ukuthi sibute kanti sive bathi sive akukafaneli yini ukuthi sibute kuNkulunkulu waso. Indlela ifunelwani kulabafile egameni lalabaphilayo? Buyelani kuwo umthetho waNkulunkulu nasebufakazini bakhe nabangakhulumi njengekwelivi abayoba nako kukhanya kwekusa. Bayawukwehla benyuka eveni bajabhile futhi balambile ngesikhathi sebahwaywe yindlala. Bayawuvutha ngelulaka babuke edulu baqalekise inkosi yabo kanye naNkulunkulu wabo. Bayawubese babuka phansi emhlabathini babone inhlupheko yodwa nebumnyama nelithunti lelesabekako. Nabo bayawulahleke bayawula na nabo bayawulahlelwa ebumnyameni lobesabekayo. Nokho kungeke kusaba nelithunti kulabo labahluphekile. Kadzeni walithobisa live lakaZabuloni nelive lakaNaftali, kodwa ngesikhathi lesitako uyawuliphakamisa live laseGalile lebetive endleleni leya elwandle ngesheya kweJordani. Siphela lapha sifundo sekuqala, sifundo sesibili sikuMatewu longcwele. Livangeli laMatewu longcwele sahluko 24 siqala kufunda verse 15 kuya ku-31. Matthew chapter 24 we are reading from verse 15 to 31. Ngakho-ke nanibona sinengiso nchithakalo simenza welengcwele njengoba asho umprofethi Danyela lofundzako akaqaphele incazelo yaloku. Labo labaseJudiya ababaleke ababalekele etintsabeni. Umuntu losethi kwendlu angabe asehla kuyawuthatha lutho lolusendlini yakhe, nalowo losensimini angabuyeli endlini kuyawuthatha kwekwembatha. Kepha maye kulabayawube batethwele nakulabaya nalabayawube bamunyisa ngaleto tikhatsi. Thandazelani ukuthi kubaleka kwenu kungabi thandazelani ukuthi kubaleka kwenu kungabi kusebusika nome ngelisabatha ngobe lapho kuyawuba khona kuhlupheka lokukhulu lokungazange sekube khona kusukela seloku kwasekelwa umhlaba kuze kube ngulamuhla futhi akuyuba khona kube lo lawo malanga akafinyetwanga bekuyawubhade longasindiswa kepha ngenxa yalabakhethiwe lawo malanga ayawufinyetwa noma umuntu asathi kini bukani nangu Kristu noma nanguya lapha akhona ningamkholwa ngobe kuyawuvela boKristu mbumbulu nebaprofeti bemanga bente tibonakaliso letinkulu netimangaliso kuze kuthukiswe nalabakhethiwe eh, nakune nakunakwenteka. Bukani-ke, senginitshele ngaphambili kungekenteke. Ngakho-ke nabathi bukani usehlane, ningayi khona, noma bathi bukani usendlini, ningakholwa, ngobe iNdvodzana yemuntfu iyawufika njengembane. Umanyata esibhakabhakeni kusukela empumalanga kuye entshonalanga. Nome ngukuphi lapho kunesithumbu khona, emangce abuthana khona. Kepha masinyane nje emva kwaleto tinhlupheko lilanga liyawufika. Oh, I'm sorry, lilanga liyawufiphala nenyanga iyawubade kukhanya netinkanyeti tidzilikele tidzilike esibhakabhakeni nemandla emkhatsi ayawunyakathiswa. Lapho-ke kuyawubonakala sibonakaliso sendvodzana yemuntu esibhakabhakeni. Tonkhe tive temhlaba tiyawukhala natibona indvodzana yemuntu ita ngemafu elizulu ngemandla nangenkhatimulo lenkulu. Iyawutfumela tingelosi tayo ngekukhala lokukhulu kwelicilongo, tibutse bonke labakhetsiwe bayo emagumbini omane omhlaba, emhlaba, kusukela emkhawulweni lomunye welizulu kuze kube kulomunye. Amen. Siphela lapho sifundo sesibili. Bangcwele ngiyacela kuthandaza kanye nani. Uyingcwele uNkulunkulu uphakeme umuhle simakadze babe wethu lolungile uma ngabe sike sathatha buso bethu sabhekisa kuwe ngetikhathi letimatima la khona nkosi kumnyama kungabonakali lutho la khona nkosi tintfo tisihlangela la khona nkosi ngisho nebangani babangani mphumphulu babangani labasithengisako kodwa nkosi masike sathatha buso bethu sabuthi njo kuwe kuyawukhanya kuyawusa babe siyaliwe ukuthi let us trust the process yekwenta kwakho tintfo lesinye isikhathi inkosi letinto lotentako lesimo sethu siyaphika sithi akusikahle kanjalo kodwa nkosi namuhla siyabonga lokwekuthi wena nkulunkulu ulibekile lolu suku walibekela abantu labaphila emhlabeni nangu Isaiah uyaprofetha uprofetha ngetinto letitakwenteka masinyane babe wethu lolungile siside loko loko kukhanya kubaphumelela abahlele kumnyameni labanye nkosi bahlele bumnyameni bekurejectwa labanye bahlele bumnyameni bekuphelelwa ngumsebenzi labanye bahlele bumnyameni uNkulunkulu wethu lona amandla onke bekwekugula labanye bahlele bumnyameni benzondo labanye bahlele bumnyameni uNkulunkulu wethu lona amandla onke bekutibuta ukuthi what is life mati ndothi nje but lord namuhla uyasitshela umprofethi Isaiah uthi leli langa liyawuphuma likhanyise thatha babe ludumo lwakho kulesikhathi busisa nkosi bantwana bakho lesinabo nkosi under this platform banenkosi kwenteka tintfo letinengi uNkulunkulu wethu lonamandla onke nangingakwenza zungu siyambona uNkulunkulu wethu lonamandla onke eh lapha kule platform siyakubonga nkosi ngalabantwana bakho laba ikakhulukati nkosi basente ama comments basente ama likes basenta konke labakwentako babe wethu lonamandla onke we pray that you penetrate in their situation and you meet them you hold their hands my God and my Father this we pray in Jesus mighty name amen and amen Siyabonga kakhulu bazalwane. Isession yeqala iphela lapha. Eh sesidabuya kafishane sibuke live kwanyaka sesike sijike emakethe. uNkulunkulu anibusise nonke bangcwele. You are such an incredible blessing and you are so awesome and God loves you so great, so big. Amen and amen. Oh my God and my Father. We